Aap, ullumikkut februaarip 15-iat tamassi tikilluaritsi isiginnaartut naalaartullu aamma tusagassiortunut maannajuttunut. Aamma takkissinnaagasi tamassi qujanaq. Ullumikkut Kapuinermut killiffik saqqummiutilaassavarput. Katersuuttarnernut tunngatillugu aamma ingerlanneqarnerinut tunngatillugu qasikkaaniarnerput saqqummiussuugut. Taavali pisortat massakkut taamatut avataaninngaanniit tikittarnernut tunngatillugu tikittarnerit sivitsorneqarnissaannut tassa oqariartuutaat. Tassa nunat sanilerisagut qimerloorutsigit soorlu Qallunaat Nunaat aamma Island allallu takusinnaavarput massakkut coronamut tunngatillugu ineriartorneq allanngoriartorsimasoq. Tassami nualluut allatut isikkoqalersimavoq Tuluit Nunaanni, tassa Tuluit Nunaanni corona taanna taaguutilik taanna Tuluit Nunaanni siammartupilussuusimavoq Afrikamiitsoq aamma Afrikami taamaalluinnarluni. Taava Danmarkimiit massakkut Tuluit Nunaanniitsoq, Tuluit Nunaanninngaanniit takkussimasoq coronaq aamma tassani nalinginnaasuminngaanniit takussaanerulersimavoq. Taannalu mianernartupilussuuvoq, tassami siammartarnera oqariartuutigineqareernikuuvoq siornatigulli sukkanerusumik siammartarmat. Aattuineq sukkanerusumik ingerlasinnaassammat. Ingerlasinnaammat. Taava aamma ullumikkumiit taanna pillugu pisortat oqartussaasunik tassa timmisartuussinerit april 18-iata tungaanut sivitsorniarparput. Taava taanna poorskimi aamma tikittartussat nakkutigisinnaalissagatsigit. Taanna Martha saqqummiussivigiumaarpaatigut. Taavalu aamma nakorsaaneq aamma saqqummiussivissavaatigut tassani aaqqissuussinermut tunngatillugu maleruaqqusat taavalu aamma kommuninngaanniit kommuunimut ikaarsaarnerit. Saniatigullu aamma Kapuinermut tunngassuteqartut qanoq ittut ingerlanneqartut maannamut oqariartuutigiumaarpaat. Taamaammat Martha, takanna aamma Henrillu tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa nunatsinni aaqqissuussinerit tikittarnermut maleruagassat sukannernerusut atuutsinneqarmata aammalu oqartussanit timmisartuussisarnerit sivitsorneqarnissaat siunertarigatsigu kommunit killeqarfiit akimorlugit sammisaqartitsinermut ammaassinissamut periarfissaqalerpugut. Malittarisassanik qasukkaamititsinerit taamaallaat oqartussaasunik timmisartuussinikkut tikittartunik killilersuisinnaatilluta tassalu aprilip 18-iata 2021 tungaanut atuutsissinnaavagut. Nunatsinni aaqqissuussinerit kommunit akornanni imaluunniit kommunit arlariinni peqataatitaqartunik tikisitsilluni ingerlanneqarsinnaasut akuerineqassappata piumasaqaatit arlallit naammassineqartussaapput. Piumasaqaatit tallimaapput naammassineqartussat. Piumasaqaat siulleq tassaavoq aaqqissuussinerit taamaallaat illoqarfinni ukunani ingerlanneqarsinnaammata, tassa Ilulissani, Aasianni, Qasigiannguani, Qeqertarsuarni, Kangerlussuarmi, Maniitsumi, Sisimiuni, Nuummi, Paamiuni, Narsami, Narsarsuarmi imaluunniit Qaqortumi. Tassa illoqarfiit toqqaannavittumik tikiffigineqarsinnaasut taakku ingerlatsiviusinnaapput. Piumasaqaatit aappaa tassa tulleq aaqqissuussinerup ingerlanneqannginnerini ullut 30 sioqqullugit illoqarfimmi aaqqissuussinermik ingerlatsiviusussami tunillatsittoqarsimanngilluinnassaaq. Piumasaqaatit pingajuat aaqqissuussinermut 50-it sinnerlugit peqataasoqartussaatillugu nakorsaaneqarfiup akuersissuteqartassaaq. Assersuutigalugu timersornermik aaqqissuussinermut isiginnaartut aamma aaqqissuussinermut peqataasut isiginnaartuusussaammata kisitsinermik ilaatinneqartassappat. Tassa taakkua 50-it sinnerpata amerlanerusinnaapput kisianni qinnutigineqaqqaartassaaq nakorsaaneqarfimmut. Aamma tamakku saniatigut inuit aaqqissuussinerup ingerlanneqarnissaanut kingusinnerpaamik ullut 14 sioqqullugit nunanit allanit tikissimasut imaluunniit inunnut taakkununnga qanillisimasut aaqqissuussinermut peqataaqqusaanngillat. Tassa ullut 14 sioqqullugit tikissimagaanni, taava imaluunniit sioqqullugit tikissimagaanni akulerutinngivinnissaq taakku maleruagassat atuupput, aamma taamaattumik ukununnga akimut kommunini allani ingerlanissamut inerteqqutaavoq. Aaqqissuussinerup ingerlanneqarnerata nalaani illoqarfimmi tunillatsittoqarsimasoq paasineqarpat peqataasut aatsaat misissortinnermi coronamik tunillatsissimannginnertik uppernarsarneqarpat angerlarsinnaalissapput. Piumasaqaatit aap sukangapput. Kisianni taakku nakkutigisaanngitsumik tuniluuttoqalernissaa qulakkeerniarlugu pisariaqarluinnarput. Kommunit akimorlugit aaqqissuussinernik ingerlatsinissamut maleruagassat qasukkaallatsiviusut nutaat aqagumiit atuutilissapput. Tassa ullumikkut tusagassiorfinnut nalunaarummik nassiussissaagut, tassanilu piumasaqaatit immikkut ittut aaqqissuussinernik kommunit akornanni kommunilluunniit arlalinnit peqataaffigineqartunik ingerlatsinissamut naammassineqartussat sukumiinerusumik nassuiaataassapput taakkununnga avammut nalunaarutissatsinnut. Tassa taakkuupput nalunaarutiginiakkakka uanga, aamma itisiliissumik aperisoqanngitsoornavianngilaq. Maani taavalu massakkut nakorsaaneq oqaaseqassaaq taassumalu Kim oqareerneratuut akiuussutissanik kapuinermi killiffimmik nassuiaatissavaatigut. Takanna. Tak for det. Qujanaq. Massakkullu kapuinerit illoqarfinni annerusuni, tassa Nuummi, Sisimiuni, Ilulissani, Aasianni Qaqortumilu ingerlatilereerpagut. Massakkullu inuit innuttaasuni utoqqaanerusut 3044 siullermeerlugu kapitissimalerput. 1000-illu sinnerlugit aappassaannik kapitereersimallutik. Massakkullu angusagut ajunngilluinnarput, suliarineqarnerallu ingerlalluarsimavoq. Kingusinnerusukkut ullumi sakkutuut umiarsuaat Avannaanit kujammut tissarpassuit 16. februar tikillugu marlunngornermi Paamiuni utoqqarnik kapuisoqassaaq. Taava Qeqertarsuatsiaani innuttaasut 16 sinnerlugit ukiullit tamarmik kapineqarnissaat pilersaarutaavoq. Taamaattumillu Qeqertarsuatsiaani innuttaasut tamarmik kapitissapput. Tallimanngorpat Nuummi naatsorsueqqittoqassaaq sapaatip-akunnerata tulliani Nuummi ataasiaannarlutik kapitissimasut aappassaaneerlutik kapitissapput. Massakkullu Danmarkimi peqqinnissaqarfik attaveqaqatigivarput pilersaarutit tulliit inissinniarlugit. Nuuk avataani najugaqartut kapineqarnissaanut suliassaq pisariulaarpoq, tassa taanna akiuussutissaq immikkoorluinnaq isumagineqartussaammat, assersuutigalugu 4 gradimiittussaalluni. Kisianni sinerissami avinngarusimanerusunilu najugaqartut immikkut ukkatarineqarput vaccinationimik apuuffigineqarnissaat qulakkeerniarlugu. Taamatullu aaqqissuussinikkut aamma nassuiarneqareersutut kommunit akornanni aaqqissuussisinnaaneq aamma ammaanniarfigineqarpoq massakkullu kapuuinerit ingerlatilereeraluarugut suli tunillaassuunneq pisinnaavoq. Taamaammallu virusit allaanngorsimasut nutaat nunatsinnukannginnissaat qulakkeerniarlugu suli iliuuseqartariaqarpugut. Taamatullu Tuluit Nunaaneersoq taanna virusi nutaaq Kalaallit Nunaannut apuutissappat navianartigisorujussuanngorsinnaavugut. Mannalu Danmarkimi suli apuussimanngimmat, naluarput qanoq kinguneqarsinnaanersoq taamaattumik. Siunissami piffissap ingerlanerani maanga tikittussat ikinnerpaatinnissaat aammalu ilaatigut aaqqissuussinermut atatillugu immikkut ittummik sillimaffeqarnissaq suli pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni sillimaniarnermi malitassat tamarmik malinneqaraluarpata imaluunniit covid-19-ip Kalaallit Nunaannut peqqinnissaa, Kalaallit Nunaata peqqinnissaa pinngitsoorsinnaanngilarput. Taamaattumillu sillimaniarnermi malitassat tamarmik malinneqarnissaat inassutigisariaqarparput. Qujanaq. Sinneri qujanaq Martamullu. Tassa ersarissimut oqaatigissavarput. Tassa Naalakkersuisut ullumikkut pisortat timmisartigissinerit aalajangerpaat tassa ullumikkut april 18-iata tungaanut ingerlanneqartussaassasut. Aamma tassani partiit siuttui tamarmik tallimanngormalli ilisimatinneqareerput aamma isumaqataallutillu. Aappaattut aaqqissuussinermut assigiinngitsunut Martap saqqummiussaanut tunngatillugu tassani killilersuitit allallu aamma partiit siuttui tamavimmik tallimanngormat ilisimatinneqareerput aamma taakkuali tassunga tungaatigut isumaqataallutik. Taamaammat uagut innuttaasutut ataasiakkaatut pisussaaffigut maannamullu naammassinikuusagut kaammattoreqqissuunga ulluni aamma tulliuttuni taamatorluinnaq naammagittarnersi aamma pissutinik ilungersuussinersi ingerlatiinnassagissi. Nunatsinnut corona siammatsaaliniarlugu iliuuseqartariaqarpugut tamattaalluta. Ilissilu tassani inuttut ataasiakkaatut apeqqutaanerpaasarpusi. Hinnarik tikillatsiarpaa aamma kapuinerit ingerlalluartut. Taamaattorli ugguuna aamma ersarissaalaassuunga maani Nuummi kapuinerit utoqqaat sapinngisarput 65-iminngaanniit qummut ukiullit sapinngisarput tamaat tassa kaammattorusuppagut kapitikkiarteqqullugit. Aammalu marlunngorpat Paamiuni taamatorluinnaq 65-iminngaanniit qummut ukiullit tamarmik kapitikkiartornissaat kaammattuutigissavarput. Pingasunngorpalli 16-iminngaanniit ukiullit qummut Qeqertarsuatsiaani aamma kapitikkiartornissaat tamavimmik tassa kaammattuutiginarusuppoq. Tassa kapoortitsisut tamakkua massakkut ingerlanneqarneranni nunatsinni corona siammarnissaanut tunngatillugu tassa pakkersimaalersinnaassavarput. Kisianni taamaakkaluartulli mianersissuugut. Mianersortariaqarpugut Hinnarik oqarneratut Qallunaat Nunaanniittoq massakkut tuluit coronaat taanna siammapiloortartoq taanna maani nunatsinnut angutissagileruppat annertuupilussuarmik peqqinnissaqarfimmut nanertuisinnaassammat oqariartuutigaa. Taamaammat pisortat innersuussitai malilluarusigit maannamut taamaaliornikuuvusi suli sakkortuumik kaammattuuvugut aamma taamatorluinnaq malissagissi. Qujanaq. Taava maani tusagassiortut peqataasut periarfississagukka arlaannik apeqquteqarusunnersut. Takanna. Merete Sermitsiaq. Ja, tak. Qujanaq. Katersuunnissamut killilersuinernut atatillugu amerlassusaat eqqarsaatigalugu naapilersinnaasut, silamiittut illup iluaniittulli assersuutigalugu, kommunit qaangerlugit, Kommuninit katersuuttunit taakku immikkut killilersuiffigineqarniarpat? Nej, der er ikke nogen ændringer. Taakkua eqqaaneqartut saniisigut allanik allanngortoqanngilaq. Ersarippoq. Maannakkutulli killilersuutit atuupput. Ini isersimaffigineqarsinnaasoq qatserisartut aalajangigaat naapertorlugu 50 procentiisa, taava silami aaqqissuussinerit 250 allanngornikuunngilaq. Naja. Aap. Maannakkut allatuulli imaassinnaavoq aamma inoqartoq. Aasamut piareersartut sulinngiffeqarnermini angalanissamut. Qanoq pilersaarutit ippat, angalasinnaanerit aasap tungaanut takorloorneqarsinnaappat killilersorneqassasut? Henrik. Det ved jeg ikke. Naluara. Maanna Siumut qanoq ineriartortoqassanersoq takorlooruminaatsorujussuuvoq, virusit nutaat pissutigalugit. Taamaammat arlaatigut susoqariaannaavoq massakkullu siunissaq takusinnaaniarlugu ajornakusoortorujussuuvoq, kisianni qaammatip tulliani malinnaaqqissaarsuugut neriuppugullu Kalaallit Nunaannut taamatut siaruaattoqassanngitsoq, soorunamilu aamma malinnaaqqissaassuugut paasisat tamaasa paasiniaqqissaartassavagut immaqalu immaqa aatsaat ukialerutta aamma immaqa allatut iliuuseqarsinnaanersugut Naalakkersuisunut immaqa aatsaat siunnersuuteqarsinnaalissaagut. Henrik, qujanaq, aamma ilassutissaq tassa. Naalakkersuisut maannamut april 18-ianut taamatut piumasaqaateqarnerat. Taava taakunga tungaanut paasissutissat takujumaarpagut. Henrik oqarneratut maannakkut naluarput. Aamma aallartikkattali coronamut tunngatillugu oqartarpugut ullormiit ullormut allaat aalajangiinerit pisinnaasarput. Taamaammat taakunga tungaanut naammagittassuugut, naammagittareeqqaagut, taama oqarusuppunga maani nunatsinni ukioq ataaseq massakkut sinnerlugu ingerlareerpoq. Taamaammat naammagittaqqissinnaanissarput taakunga tungaanut paasissutissat nutaat qanilliartorpata ilisimatitsigiumaarpagut. Qujanaq. Merete. Der er kommet en udmelding fra Danmark om, at Danmarkiminngaanniit oqariartuuteqarpoq 27. juniortinnagu innuttaasut tamarmik kapoorneqarsimasupput, kapiinneqarsimanissaat nalunaarutigivaat. Killilersuinermut atatillugu Kalaallit Nunaanni tamanna piviusunngortinneqarsinnaassava? Immaqa sunniuteqarsinnaassaaq, suli siumorsinnaanngilarput apeqqutaatillugu taakku immaqa nappaatit allanngorneri immaqa akiuussutissanit immaqa akiorneqarsinnaanngitsuusimanissaat paaseqqaartariaqarparput. Angalanissamullu allannguisoqarnissaanut atatillugu utaqqimaartariaqarparput pissutsit qanoq allanngoriartortiginersut taavalu virusit allanngoriartorsimasut qanoq issanersut. Qaammat sinnerlugu qaangiuppoq oqaatigineqarpoq akiuussusersuinermut uppernarsaat suli eqqarsaataanngitsoq maani. Nunatsinni akiuussusersuinermut tunngatillugu maannakkut akiuussutissamik kapuinerit ingerlanneqareermata, akiuussusersuinermut uppernarsaateqalernissaa nunatsinni eqqarsaatinut tassa pilersaarutaalersimava? På nuværende tidspunkt har vi ikke kommet med nogen anbefalinger til Naalakkersuisut om Naalakkersuisunut kaammat uppernarsaateqalernissamut suli kaammattuuteqanngilarput, siullermik sumut atussanersoq suli ilisimaqqissaanngilarput. Ima aamma suli naluarput tunillatsissimasut, akiuussutissaqaraluarlutik tunillatsissimasut tunillaqqinnissaanut atatillugu suli ilisimasakippallaarpugut. Taava massakkullu taassuminnga akiuussutissalersimanermut uppernarsaateqartitsisinnaanissamut suli kaammattuinngilagut. Kisianni massakkullu suli annerusumik suliassaqarpugut tassa Kalaallit Nunaanni kikkut tamarmik akiuussutissamik tuninissaat. Det var faktisk omkring, Taassuma suli nunatsinnukarsimanngitsut Danmarkimiillutik tassa immaqa pisortanit immaqa suli akuerisaasimanngitsut eqqarsaatigalugu suli Danmarkimiittoqarpat suli Kalaallit Nunaannut angerlarsimanngitsunik. Henrik. Ullut tamaasa, qinnuteqaatit tamaasa misissoqqissaartarpagut. Kisianni taamaattut angerlarneq ajulertunik ilisimasaqanngilagut. Aap, qujanaq. Allanik apeqquteqartoqarniannginnguatsiarmat tusagassiortunit taava naggasiitigissavarput una. Maannamut killiffipput. Tassa imaappoq nunatsinni 30 tunillatsinnikuusimapput. Aamma 30 anigersimavaat. Taakkua kisitsisit kusanaqaat nunani allani sanilliullugu. Tassani innuttaasut ataasiakkaat pisuullutik kisitsisit taamatut isikkoqarput kusanartumik. Pisortat innersuussutaat maleqqissaartarmassuk. Soorunami ataasiakkaaqarpugut taamaanngitsut. Kisianni sapinngisaq tamaat inuppassuit taakku pisortat innersuussutaat maleqqissaartarmassuk qujanarpoq. Uanilu pingaaruteqartupilussuuvoq ammaassiartuaaqqinnitsinni. Tassa aprilip 18-iata tungaanut ammaassiartuaarnitsinni tunngatillugu kommunit akimorlugit timersoreriarsinnaallutik allatigullu tassani aamma mianersorteqassasoq. Tassami naatsorsuutigineqassooq pisortanit ilaallutik, timmisartuussiornermut ilaallutik suli tikittarput inuit misissortittarput. Aamma ilaatigut siumukartarpugut tassa tunillatsissimasunik. Kisianni siammatsaalinissaa aattuiseqannginnissaa ataatsimoorfigisariaqarparput. Taamaammat pisortat taamaalillutik qasukkaariartornermut tunngatillugu aaqqissuisunullu piumasaqaatit Martha ersarissarpai taakku maleqqissaarneqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taannalu aamma naatsorsuutigaara maleqqissaarneqarumaassasoq. Aamma nuannaritigivara nakorsaaneq oqarmat kapuinerit taakku ingerlallerutsit. Aammaarlunga uani oqaatigissavara maani utoqqaat Nuummiitsit tassa tallimanngorpat kapuinermut tunngatillugu ingerlanneqartissaq orniguteqqullugit 65-ininngaanniit qummut kingulliit. Marlunngorpat taamatullu Paamiuni 65-ininngaanniit qummut kingulliit kapitikkiartornissaat aamma kaammattuutigissavara. Minnerunngitsumik Qeqertarsuatsiaani pingasunngorpat 16-ininngaanniit qummut kingulliit tamavimmik kapitikkiartornissaat aamma kaammattuutigissallugu. Taamaalilluta nunatsinni corona siammariasaarnissaa aattuinissaa pinaveersaartissagatsigu. Tamannalu pisussaaffigaarput tamatta ataatsimoorfigissallugu. Pisut ukiut taassuma ataatsip ingerlaneranni nalorninerit allarpassuillu ingerlasarsimaqaat, maannakkulli paasissutissat amerlasuut pigileraluttuinnaratsigu nualluummik tassannga attuumassutillit, taamaammat iliuuserisinnaasagut aamma eqaannerulersimapput. Taamatut oqaaseqarlunga naalaartunut, isiginnaartunut, tusagassiortullu maani najuuttunut tamassinnut qujanaq. Tusagassiortunut taamaalilluta saqqummiinerput tamaanga killeqarpoq. Qujanaq.